Windows na ngi PC ah web server bangci dong lo ding cih hong lak ning. Web server pen Joomla, WordPress zangte a dingin ah hih pen online ah thakhat in ah na website te na et ma in ah na ngi local drive, na ngi computer ah net theih nading a kizang software khat hi. Hih web server tuni in ah a dawng loh dan a tomin hong lak ning. A masa in ah hih website sourceforge.net tua na pai inla, tua panin ah web server pai ding cin ah, tua web server pen dawng loh ding hi teh, hih dawng loh link mek in. Na dawng loh link na mek khit ciangin a masa in ah save as pai masa in. Save as pai inla, nang i desktop ah na save nop leh save masa in. Ken ka desktop ah save ning, nang save nopna ah save in. Web server, then i dawng loh pen ken double click ning. Run om hi, tua run mek in. Tua run na mek khit ciangin ah hih software na install nuam hiam ci hong dot ciangin yes mek in. Teh next, teh license agreement ah I accept cin, teh next mek in. Teh nang i destination koi tengah install nuam na hiam hong dot ciangin ah ken ka C drive ah install ding hi. Next. Tua teh tengah create a quick launch icon cih pen a tamzaw in ki click nuam lo hi, tua ahih manin ah create a desktop icon cih ki click ding hi. Ahi zong nang deih dan, nang zat nop dan hi ding hi. Teh next. Teh install. Tua ciangin ah nang browser bang zang na hiam cih, hih tengah na default browser, if you are not sure, na teacher kei leh open mek in ci maw, na theih kei leh. Ahi zongin ah a tamzaw Firefox kizang zaw hi. Mozilla Firefox, tua ciangin ah hih open mek in. Localhost, email. Na nop le at, na nop kei zong at lo thei, nidangte khel thei. Finish and launch web server 2. Na web server pen off lai hi. Na off nop le put offline. Na on nop le put online. Ciang tun localhost pai ding hiam. Na web server kingah maw kingah lo na theih nop le localhost ah pai le cin. Tua localhost na muh na pai ciangin ah hiah PHP admin, WordPress na install nop ciang ahi zongin ah, Joomla na install nop ciang ahi zongin ah kizang ding ahih manin ah, mailam ah web design, Joomla, WordPress te tawh na kisin nop leh hih na computer sungah na neih kul ding hi. A diakdiakin ah Windows PC a ding hi. Web server pen Windows PC a ding hi a, Apple computer zangta dingin ah MAMP server ki-install ding hi.